Evo mene, a evo i vas, spremno je srce moje, kaže prorok. Ako nema mira među mrtvima, neće biti ni mira među živima. Crnogorska vlast, ona je priznala to i takvo Kosovo, nezavisno Kosovo, što znači pljunula je na samu sebe Crna Gora. Na samu sebe je pljunula Crna Gora. Ova nije Crna Gora, nego ova grupa Dukljano-Montenegrinska u Crnoj Gori. I moram da vam kažem ovog trenutka pred Bogom i pred životom Svetog Petra, nema sramnijeg čina u istoriji Crne Gore od toga čina. Jeste, u pravu ste, to je najsramnija izdaja Crne Gore. To je izdaja Crne Gore.